Ki te rohe o Te Waiariki ināianei, tērā tētahi wānanga e whakahaerehia ana, ko Te Ahi Tāpara te ingoa. Ki tōna ito, he whāngai i ngā pūkenga o te hāpai ō ki ngā rangatahi o Whakatāne e memeha haere nei. Anei te pūrongo a Mokonuiārangi Edmonds nō Pūkaea. Ko te ahi tāpara te kaitō mai i te hunga rangatahi nei ki te marae o te rangimārie. Ko te aronga o tēnei kaupapa nei, arā, ko te whakawhanaketanga o te hunga rangatahi i ngā mahi o te hāpai ō, otirā ngā mahi katoa o te marae. He kaupapa i pūāwai mai i te whare o te Nukunukurei. Te nui o wēnei, wēnei mokopuna nei he whakaeke nō te, nō te whare o te Nukunukurei. Tēnei te tūmanako o tōku pāpā, hei whāngaitia ngā uri mokopuna o tēnei whare ki roto i ngā, i ngā pūkenga, ngā mātauranga, ngā māramatanga o te ao Māori katoa, hākoa nō whea, hākoa nō wai, hākoa nā wai. Kerry, good monkeys, ka pai koutou. Ko ngā mahi, arā, e ako ngā, ngā rangatahi nei, arā, ko ngā mahi patu kararehe, whakariterite hāngi, tapahi mīti, waruwaru rīwai, wērā mea. Ko Millie te ingoa o te poaka nei. Yesterday she was our pet, now she's our. Inā hoki, he tauhou te nuinga ki ngā mahi a te hāpai o. To my dad, just giving me the option to be here, being able to come down to my marae and have this opportunity to gather kai, kill the pig, prep it all, chuck it in the ground and eat it. Kāre taea nā rangatahi nei te whakamahi i ā rātou mea, ā rātou mea nei, ko te whakaaro me waiho tērā ao ki waho, ruku hohonu i roto i tēnei ao o tātou, tātou ao, ao Māori, tātou ao tīpuna, arā, ki te mahi ki te aro, ki te kaupapa, ki te mahi i ngā mahi tika. Put it down there, Moni. Ko te pae tawhiti kia horapa te kaupapa ki te motu. A muri mai, a muri tēnei wānanga ka haere mātou ki roto mai a Taranaki, ki Waiōturi, a reira tonu mātou whakatūria tēnei kaupapa o tātou o Te Ahi Tāpara ki reira, ki te whakawhānui tēnei kaupapa waenganui i ngā rangatahi Māori, kia mōhiotia ai rātou ki wēnei mahi, ngā mahi o te hāpai, otirā ngā mahi katoa o te ao Māori, otirā o te marae nei, ngā mahi o muri, o mua nei. Nō reira, mihi kau atu ana tēnei ki a koutou, ngā rangatira, ā, koutou rā, ā, ā, e hāpai nei tēnei kaupapa. He kura onamata, hei oranga anamata, Mokonuiārangi Haerehuka Edmonds, Pūkaea.